patrząc na ptaki przemyślne w błękicie. Jako się troszczą, by głodu ci nie zaznali, co dali im życie, kiedyś niańczyli za młodu. Czemuż ród ludzki w ich ślad nie idzie? Lecz ma nadzieja w zeusowym piorunie, w niebiańskiej nad totemidzie, że na tych klęska wnet runie. O wieści! Stąp do podziemi i wołaj w głośnej żałobie Atrydom, co legli w grobie, jako się hańba tu pleni, że dom ich cały zgnębiony i chory, a wśród rodzeństwa i dzieci gniewliwe wybuchły spory. I zamiast zgody rozterka się nieci. I że Elektra zdradzona, jedyna, błądząc wśród skargi żałosnej, ojca wciąż z jękiem wspomina, jako łkający ptak wiosny. I ani baczy na trwogę, że zginie, wzrok zajdzie ciemnią śmiertelną, byle zyskała dwoiste Erynie. Któż by się zrównał z tą dzielną? Nikt ze szlachetnych na świecie życiem wyrodnym nie pokala sławy, by w hańbę zabrnąć. O dziecię, i tyś wolała wśród biedy życiu łzawej, tak nędzą strojna, że podwójne miano mądrej i dzielnej córy ci nadano. Żyj więc i wznieś się nad wrogi w tak górnym wzlocie mieniem i prawicą, jak dzisiaj los twój jest srogi. Bo choć cię widzę biedną niewolnicą, żeś była wierna najświętszym ty prawom, zbożność okryje cię sławą. Thank you.